Khai le vekpi na tawh kik ni le, lungdam e. Tuni pen la vive kei le om a tawh. Khai le, tuni-in ah Topa kammal pulak thei dingin ah Topan cidamna hong pian hun manpha ka ngah manin ah Topa tawh lungdam ko masa ing. In ah, Pasian kammal ka lungsim ah om den nung kha a kipanin ah, siapa tawh ka khualzin vua kipan ka lungsim ah om in ah, nung in ah ka khualzin tawpna zong ci mai den, Michigan a pai lai ah zong, amau zong Sia Doctor Khual tawh ding hi in, Doctor Khual lem lo dia cih vat tak ciangah sia na zong nong kigen kul ding hi. Ci a tung a bel kei bel worship makai ding ciang khawng hi lel in. Tua hong cih tak ciangah, aw, ai ve hong kiging ngei ci. A hiang tua sung tengah pen Topa in ah kei pen, Jesu nungzuihna thu pen ka sungah hong phulphulsak in ah tua bek ka lungsim ah om khin ta hi. Tua hi ciangah tuni in ah ka sungah om tua Topa hong koih tua kammal mah hong gen leng cih ka lungsim ah om hi. Amen. In ah Jesu nungzuihna thu tuni kikum khawm leng lunggulh hang ei. In i theihtheihsa hi zongin ah den a, chairman pa siapan zong tua phat gen khin in ah Mate 28 pen simkhawm kik dih ni maw taw. Bang hang hih Jesu nungzuihna thu pen thupi sa semsem kiam cih ka lung ngaingaih takte. Leitungah pawlpi i buaibuaina khawng a takin ah nungzuihna thu a om loh man ahi lam phawk semsem ing. Jesu na pai ding tak ciang, Jesu in vantung a kah toh ding tak ciang nungzuite kiangah kamvai khak tawpna hi a, note khempeuh pai unla keima nungzui mi khempeuh suaksak un a cih ziau pen i vekpi in i pawl thu um a kici khempeuh in hih thu hoihtakin zui in hih kammal bekbek ahi zong mang ziau lehang i buaina khempeuh pen veng ding hi cih pen mu thei hi. Midang nungzui suahsak ding gen lo, ei nangawnin zui lo i hih manin tua a pen a piahtana pia hi ve. Aina, Topa Jesu in hih pen mi khempeuh kiang a gen hi lo, a nungzuite kiang bek a gen lai hi ve. Tua ciang a nungzuite kiang a gen pen a nungzuite in midang amau dan a suahsak ding amau tavuan. Tua ciang a nung a zui lo khat in midang pen Jesu nungzui suaksak thei lo ahi ve. Tua ciang nambat khat ah nungzui suah masak kul a, nungzui suahsak i suah khit takte midang pen Jesu nungzui suaksak thei pan ding hiang cih zong kimu hi. Amen. Tua man a Lai Siangtho sim ni. Mate lian 28 a neu 16 panin sim ni. Nungzui 11te zong Jesu in a gensa bangin Galilee gam a mual tungah a pai uh hi. Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khinta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak in, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawkta un, a ci hi. Jesu in ah nungzuite kiangah hih pen a thawhkik khit tak ciangah a piang thu hi in ah, thokik khin, sihna zo khin ahih manin vantung hi ta leh leitung hi ta leh vangliatna khempeuh kei tungah om ta ci mawk hi. Halleluiah. A vekpi in Topa in ah Pa Pasian kei tungah hong pia khin ahih manin cih thuneihna a om tak ciangin ah hong sawl pan hi. Tua thuneihna authority a vekpi in ngah ahih manin tunin hong sawl takte a thu i man ding pen hong sawlpa i a vangliatna, a thuneihna pen nambat khatna i theih kul ahi ve maw? Aman bang hangin hong sawl thei hiam cih pen i et takte Jesu tungah tua vangliatna khempeuh Pa Pasian in a pia khinta hi. Tua ahih manin hih nungzuihna tawh kisai-ah Jesu nungzuihna cih a thulun koih nuam ing in ah, tua sungah Mate sung lian le John sung tawm khat enkak ding a, a dikah Mate sung, tua sung vive a banban a sim ding in ah, Pasian kammal i sim kawm ah en ding hi hang. Tuni Sia Sian Pu tawh kituai kha ka uh teh hun bel sawt thei maw? Kigen thei lo. Ahi hang, Kal khat bup na ngak uh ahih ciangin pen tu zo ngiat ding zong lamen ing. Amen. Halleluiah. Jesu nungzuihna sungah thu tampi tak om in ah, a vekpi in a tom thei penpen hong gensuk zamzam ning in ah, ahi zongin a in thu in ka cih takteh, hih ka gen ding khempeuh sung panin ah na phawkkhak theih ding uh a keyword dan ka gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu nungzuihna i cih pen theihna hi lo in ah, zuihna i cih tak ciang zui ci ahih manin gamtatna hi cih khatna ah. Nihna ah, Jesu nungzui dingte pen teel mite ahi ve. Tuni-in ah zong Jesu in mi khempeuh ama gupkhiatna thu a sang dingin hong sam napi in, tuni-in i san theih pen hong teelna hang hi. A nungzui dingin hong teel ahih manin ah tuni-in ah ama gupkhiatna thu a sang kha hi ve ei teng. Tua ahih manin i gei-ate kiangah gen ning hang, bangci nang pen Jesu nungzui ding hi teh, na kici dih vo. Jesu nungzui ding hi teh. Amen. Tua dingah Topa in ah ama gupkhiatna thu, a hong hehpihna thu hong ngahsak hi. Tua hi tak ciangah hih lai munah om khempeuh pen a neu pan a lian pen i vekpi-a pen Jesu nungzui. Jesu nungzui na hih lam kimu thei in. Thu um le Jesu nungzuite pen kibang lo hi. Thu um mi i cih ciang pen le nungzuihna pen den ciang en suk lai dinga a kibat lohna tampi tak gen nuam lai hi ing. Tua tak ciangah bang om lai hiam cih leh, Jesu in mi tungah a gen thu le nungzuite tawh a gen thu pen kibang lo hi. Mi khempeuh a tam laitakah a gen pen gentehna tawh a tuamtuam tawh a gen hangin nungzuite kiangah a gen tak ciangin ah a gentehna pen phisianna tawh gen zel hi. Tua hi tak ciangah ei pen i hamphatna pen bang hiam cih leh, i tel loh thute nangawn zong tuni-in ah Jesu in ama Kha Siangtho tawh a nungzuite tawh a gen zel hi. Halleluiah. Tua bang om lai hiam cih leh, hih Jesu nungzuihna sungah a nungzui cih limlimte pen Jesu in a gen bangmah a kihilh thei mite hi ve. Amen. Bang hangah Jesu in a nungzuite bang sam lai zenzen hiam cih leh, ngabengte khawng, siahdongte, Mahte, Matthew-te pawl, amau pen Pasian ah hih ngabeng tawh khantawnah a nuntakna a bei ding pen Topa'n pammaihsa mawk ahi ve. Tua ei zong pen bang hiam cih leh Pasian in ah tua i nasep khat tawh, tua i buaipih khat tawh, Pasian na tawh a kilehbulh, Pasian gam a ding tawh a kilehbulhna tawh i buaite pen Topa'n ah i nuntakna a beisa, hih teng i tun mai ta leh, i Kawlgam hoih om lai a tei ta leh, i nuntaknate Topa'n a muh takteh hihte pen hih dan dinmun ah a nuntakna a bei ding uh pammaihsa hi. Hih dan a nuntakna siatna sung hi ta leh, ahih kei leh hih dan gamtatna amau i gilpi ding ciang tawh a nuntakna a bei ding hah, a bei ding uh, mataw a sih ding uh pen hah pammaihsa ahih manin a nungzui dingin tuni-in ei teng teel ahi hi. Halleluiah. Tua tak ciangin ah a tawpna pen bang hiam cih leh Jesu lim le mel sutna hi. Amen. Tu sung teng ka la thangah mahmah khat ci leng den la vive pai ei teh. Mang Jesu ka nei a cih la pawlkhat hi in ah India lam a te. A lam a la, To Jesu ka neih a kipanin ah lamneu tawnin ka pai a, ka utzawkte sep ding hong lem nawn kei ci. Halleluiah. Jesu nungzuihna i cih pen lamneu tawn hi hang. Tua ahih manin ah tua thu tawh kisai zong hih Jesu nungzuihna thu pen seihhuansa mahmah zong lunglut mahmah in ah kei ngiat zong kisitsit in Jesu nung a zui mah ka hiam, ka zui kei hiam cih pen kisit zel hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah zong hih gen kawmkawmin nang koi ciang Jesu nung na zui hiam, na zui nai hiam, na zui nai kei hiam, na zui khin hiam, bangtan na zui hiam cih pen nang le nang zong na level na kingaihsun kawmkawm na kidong inla tua tawh kibulh toto ding hi hang cih tua thu masa dingin ah gen nuam ing. Mate 28 a neu 18 pan a dena i simna sungah na makhat na Pasian in ah Pa Jesu tungah Pa Pasian in ah vangliatna khempeuh, all power, all authority has given to me. Vantung hi ta leh leitung hi ta leh a vekpi in hong pia khin ta ahih manin ah pai unla midangte keima nungzui suaksakin. Hih lai munah bangci hiam cih leh keima i nungzui ci ngiat ahi ve. Midang i nungzui ding hi lo, Jesu i nungzui ding suaksak ding. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 4na sungah Jesu in ah ka tuute in ah keima aw thei. Tua bek tham lo in ah amaute in ah i midangte aw theih thei lo ahih manin ah midangte zui lo in ah keima nungzui uh hi ci ve maw. Ahi na leh midangte pen a aw uh thei lo. Tua ciangah Jesu nungzui i cih tak ciangah a Jesu aw ngiat, Jesu hong hopihna hi cih pen i tel theih takteh a nung i zuihna pen kilang ahi ve. Amen. Hih lai munah keima nungzui, Jesu i nungzui mi suaksak in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah phum ding ci, tui sungah phum un ci. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun ah bangci ding ci ta? Hilh ding. Tua tak ciangah i vekpi a thuhilh ding vive ve. Halleluiah. Midangten Jesu nung a zuih theih dingin na hilh theih kul na hi ve. Tua ding dongin ah kiging nai kei na cih na kigin kul hi ta hi tuni a kipan. Jesu nung koi ci-in ah kizui hiam cih na hilh theih dinga na sungah ama kammal ahi zongin nang mahmah na nuntakna ngiat ah nungzuihna cih pen na puak nai kei leh tuni na kisit pha ding. Amen. Jesu nungzui cih ciang hih dan hi, hih dan a om hi, hih dan a kikalsuan, hih dan kinungta hi cih pen tunin a hilh theih dingin Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu in ah hih thu pen den a ka gen mah bang a nungzuite tungah a gen hi a, tunin nang a nungzui mi tungah Pasian ama kammal tun hong pulaksak hi. Jesu in nang tung ngiatah nang tektek tungah hong genin na ngaihsun in. Va pai inla mi khempeuh keima nungzui suaksak in ci-in nang tungah hong gen hi. Bang hang hiam cih leh nang a nungzui na hih manin nang tungah hong gen hi a, tuni-in ah a nung na zuihna tungtawnin ah midangte in ama nungzui leh nang danin nungta ding leh na deih mah diam? Tuni-in khatvei kisit pha ding hi hang. Halleluiah. Tua tak ciangin ah hih Lai Siangtho sungah bang gen lai hiam cih leh, amaute in ah kong gen thute khempeuh a zuih theih nadingun hilh un. Amaute in kong gensa thute a zuih theih nadingun hilh un a cih takteh, Pasian nang tungah hong gen, ahih kei leh Pasian in ama kammal tungtawnah hong gen. Amau hun lai bang hileh, nungzuite bang hileh, Jesu in ah a kithuah sunga, a tonkhop sunga, leitung a nuntak sung uh a a om lai santakah a gen khempeuh, mualtung thuhilhna hi taleh, a koikoi ahi taleh, a hilh khempeuh teng pen midangte tawh hilh sawn ding ci hi mawk hi. Tua leh hih Pasian kammal tuni-in ah a sim ngei vet lo khat in, eite Jesu nungzui kici napi hang, hih Pasian kammal a sim ngei vet lo khat in a bang hilh sawn ding hiam ci om mawk ahi ve. Tua tak ciang hih Pasian kammal ama i hong hilh sawn, ama hong hilh, nang tungah kei tungah hong hilh thu khempeuh i hilh sawn theih nading, ama hilhna pen i man ahih kei leh i theih kul, i zak kul, ahih kei leh tampi tak i sungah i koih kul mawk ahi ve, hilh sawn theih nading. Tuni hih Pasian kammal, Jesu in a kammalte pen nang le kei a hilh sawn dingin ah hong deih hi cih zong hih Lai Siangtho mun in hong gen hi. Tua ahih manin hun bei dongin note tawh hong omkhawm tawntung ding ka hihna thu phawk ta un ci-in ah tua tawh a kamvaikhakna hih lai mun ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah khenpi nih in ah khen nuam ing in ah, a masa pen Jesu nungzuihna man piak kul hi cih tua a masa in ah gen nuam ing. Luka lian 14, neu 25 pan 33na sungah, mi khatpeuh in kei nung hong zuih nop leh, a Lai Siangtho mun en ni in ah, hehpihna tawh projector te in hong suahsak thei uh dia. Luka lian 14. Suak thei lo maw? Luka lian 14, a neu 25. Mi tampi takin Jesu hong zui uh a, Jesu zong kihei-in amaute kiangah, kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numei le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Hi mawk ei. Mang Lai Siangtho zakin a version tawh tawh na sim kei ing in. Hih lai munah ei pau ah pen ama nungzui suak theihna a nial ngam kei leh ci ve. A hiang Mang Lai Siangtho maw a khauh zaw bang ci hiam ci, hate ci ngiat hi. Mudah ci mawk ei. Na ngaihsun ve vua. Tuni Jesu nungzui ding hiang, Jesu nungzui teh hong ci kai ve. Hih Lai Siangtho mun na sim ngei hia? I vekpi in simkhawm lai ding ni. Kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numei le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Hi mawk ei. Ngaihsun dih vo hi. I pawlpinten kizolzollte, bangkhiamte hi nawn lo in ah, khauh taka kigen hi ta hi. Bang hiam cih a nungzui dinga kitrainte hi hang. Ama nungzui dinga a kalsuante hi hang, nisim i nuntakna sungah. Ei ut dandan a om dan tawh kingah nawn lo. Hih lai mun bang ci hiam cih leh, a nu a pa ci hi. A nu le pa. Pawlkhatten nu le pa tua dana Pasian nungzuih nadingin ah hamsa kei a, Pasian a ding ahi nak leh, ahi zong a nusia zo vet lo i tam manin ah, ei Zomi sung phadiakdiak a bang pen kibuai mahmah hi ve. Pawlpi sung khawng kikhen khapkhapna a tamzaw pen a taktakin hih ta hih Lai Siangtho mun i tel loh man ahi ve. Ei pen Pasian hong koihna cih sang ka nu ka pa omna mun cih utte hi ve. Jesu in ama nungzui dingte tua dan teel lo hi. I nu i pa tawh phadawm lai, zi le ta ci sawnsawn lai. Tua sangin ah bangci sen khat khahto lailai. Zi le ta ci pen ei pum khat, ei tawh kikhen thei lo i tate, i zite. Tua nangawn zong na nial ngam kei leh Jesu in ama nungzui suak thei kei ni teh ci lai mawk ahi ve. Tua leh ute naute na ngaihsun kik ni sin aw. Na zi na ta ci nai ken, na nu na pa hang, ai ken na zi na ta khat hangin ah Pasian i deih bang na nuntak ding pen, Pasian nung na zuih ding pen na lehngatsan kha hiam tua hangin? Pasian tawh kizom ding, Pasian sung nopsa ding kim lai, na zi na ta na khualna, na nu na pa na khualna hangin tua mun na pai nop lohna pen Jesu nung na zuih lohna na hi khinkhian ahi ve tua pen. Na nu na pa na sanggam u le naute nusia in mudah in a cipa hi nuam hi lo zaw in, tuate sang Pasian namba khat na koih zaw ding ci mawk. Halleluiah, Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. A sanggam numei, a sanggam pasal zong hi lai. A tawpna bang om, a hamsa penpen bang, ama pumpi nangawn a muhdah kei leh. Nungzui cih pen ute naute lam dawh tawn, lam neu kitawn hi. Lam neu tawnin pai ding Jesu in a cih pen a nungzuite kiangah a gen ahi ve. Lam neu tawn, mipi khempeuh pai zo dek lo ding hi. Mi khempeuh hong sap hangin hong teel mite, tunin ama gupkhiatna sangin hong teel. Hih lai muna pawlpi sungah a om kha khempeuh hong teel ahih man ahi hi. Ama nungzuihna thu a za dingin hong teel ahih man tunin eiteng hih lai mun hong puak ahi hi. Pasian kammal, Pasian hopihna khap i zak khak ding pen hamsa mahmah hi. Tua dan thuman thutak na zak khak ding pen hamsa mahmah, na khangton na zak ding pen hamsa mahmah hi. Tunin hih lai munah tuna kong gen ahi hi Pasian thu pen hoihtakin na zak khak nading hamsa mahmah hi. Nong pai dingin zong haksa, bangci dia thu tuamtuam Satan in hong nawngkaisak nuam lai ding hi. Na kikhop loh theihtheih nading tampi tak om ding, bang hang, thu manpha, thuthuk, a ken Pasian Jesu nungzuihna tak ama i deih pen kammal kigen ahih manin hamsa ding hi. Ahi zong ute naute aw, tuni-in ah na innkuan sung haksatna, na tu na ta na sanggam u naute haksatna hangin Pasian sungah thanem zenzen ken, nang nungzuih pen Jesu hi a, amau hi lo hi. Hong gen pha ning, nang nungzuih pen Jesu hi a, amau nungzui lo teh. I zite nung kizui lo hi. Tate nung kizui lo hi. Deihsak mah ni, it mah ni, khual mah ni. Ahi hang amau tawh Jesu na tehkak takteh Jesu hi zaw den ta hen. Jesu hi zaw den ta hen. Amaute nungzui hi zaw in. Amaute in kam khat kam nih hong cihna in Lai Siangtho sim lo. Amaute in kam khat kam nih hong cihna hangin, na sinepna hangin, na gim na tawlneng hangin, na zi na ta hangin Pasian sungah na thalawpna khiam peuhmah ken, bang hang, amaute tawh, amaute hanga Jesu nungzui zenzen lo cihna. Tuni nang khentatna tawh Jesu nung a zui na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan Khristian kitam lua hi. Tua dan Khristian kitam lua hi. Tunin Jesu nungzuihna nang koi ciangah na zui hiam? Topan tunin a thakin hong telsiamsak ngiat ta hen. Jesu nung ka zui hi, kici vo le eitek. Khatvei lai. Na cih takpi uh khatvei lai. Jesu nung ka zui hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Jesu nung a zui khat i hih leh i nuntakna pen manpha ngiat ahi ve. Jesu in ah Mate lian 10 a neu 37na en lai le hang. Leitungah kilemna a omsak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Kilemna a omsak dingin a hong pai ka hi kei a, kidona namsau a khah dingin a hong pai ka hi hi. Kua gen ei a leh? Jesu ahi ve. Tuni-ah a nung i zuih pa hi. Tate le pate kikalah kidosak ding. Tanute le nute kidosak ding. Monute le teeknute kidosak ding a in a hong pai ka hi hi. Mi khat adingin a gal lian penpen ama innkuanpih mite mah hi ding hi, ci mawk. Dena i sim sungah midang pa lo hi ve, i innkuan sung teng ahi ve. I nuntakna sungah hamsa i sak mahmah pen i innkuan ahi ve. Thungetna sungah, khatak thungetna sung hi ta leh, thungetnate i pulak tak ciang mi khempeuh hi lel e. Hong pai in hong pai ta kei leh i haksatna pen bang hiam cih i innkuan sung tek. Mimal haksatna zong om. Ei mimal in zong i haksatna i van gik om. Aw, i innkuan sungah tawm khat i vanzang deuh e, i mimal zong i vanzang deuh e, a dang khat hong pai zel. Tua tawh nisimin haksatna, haksatna, ahih kei leh zetna ci ding maw? Tua tawh a om lo, a kipelh kuamah om lo hiam? Kei zong om hi, siate zong om hi. Pasian mizatte zong om ding hi. Pasian nasemte zong om hi. Pasian nasem lote zong om hi i vekpi in. Ahi zong Jesu nungzuihna sungah tuni-in ah hoihtakin i tel ding. Hih lai mun ah bang ci hiam leh, innkuan sungah tua Pasian i Jesu kammal pen nungah siapan bang i group sungah hong khah pen na mu na. A Lai Siangtho tawh hong hih takte i lungsim hong lawng khai ve maw? Ahi na leh Jesu gumpa pa sang Jesu nungzui ding khentat ahih man bang ci? A innkuanpihte tawh an huan khawm thei na lo in ah, khan dang khat ah ama ding ngiat thuk khat tawh, gas no khat tawh, thuk neu khat tawh an huan ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. En na khempeuh pen Jesu nungzuihna na khempeuh a vekpi a kilem tuah kei ding sa hi hang. Hi dek lo hi. Na zuih sawm leh ama i cihdan na nuntak takte ama cihdan a nungta lote tawh kilamdan kul ahi ve. Ama deihdan a zui nuam khat le a zui nuam lo khat pen kilamdan kul ahi ve. Ei bel a baih theithei a nopsak nading teitei i ut banga om ding vive hi. Jesu in a vekpi hong sepsak ahih ciang i ut banga om lel ding. Tua vive eng Jesu in tua dan hong gen lo ahi ve. Tua leh Jesu in ka nungzui suaksak un ci a nungzuite tawh gen. Tuni-in ah Jesu in ah gupkhiatna sang khempeuh ama nungzui ding ci-in ah hong deih a. Ahi zongin ah ama nungzui ding pen mi kitawm mahmah ahih manin tuni-in ah ei teng bekin zui leng a ci hi ing e. Halleluiah. Na zi na ta mah in zong na Pasian kammal simsim hong muh takteh na simsim hang kilamdang kei teh hong ci ding hi. Na simsim hang kilamdang nai kei teh, na lung a tom veve ve, na lungduai kei ve hong ci ding hi. Na heh baih ve hong ci ding hi. Sim veve in na nung a zung a nungzuihna baih lo hi i ci ve. Jesu nungzuih baih lo hi. Nang tha hong pia ding penpen, nang hong tawsawn ding penpen bang hang hong hi cihcih na hiam? Nang hong tawisang ding penpen, nang hong lungdamsak ding penpen bang hang ka langlam ah pangpang na hiam na cih hun tampi tak om ding hi. Jesu nung na zuihna sungah na thanem theihtheih nading tampi tak om ding hi. Ahi zongin ute naute, ei pen kua tawh kisai hiam cih leh Jesu tawh kisaite hi hang. Halleluiah. Jesu a mitsuante hi hang. Lianpu hong pai dih. Ka nungzui aw. Lianpu in ka nungzui hi a guai. Hong zuih tak ciang a phone khawng a vante khawng tawi luanluan lo ve, kisam lo ve, ka nungzuih na dia. Halleluiah. Tun hong zuih ciang kei ka khawl leh a bang ci, amah khawl ahi ve. Amen. Tua ciangah nungzui cih tak pen bang hiam cih leh zui pah vilvel leh ngatngat se lo a mai-ah pai. Tua tak ciang i theih ding khat pen thusim tu in sa worship sa Topa hong lah pen bang hiam cih leh nungzuite pen na mai-ah a pai ahi na nungzuihpa Jesu pen nang haksatna khat na tawh leh nang mai-ah aman na pai khin ahi ve. Bang hang hiam cih leh nang paina pen ama nung hi lel ahih manin. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna sungah pai maw? Lungkhamna sungah pai maw? Tuihualpi sungah pai maw? Jesu na mai-ah pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungzuite a sap tak ciangin ah lungdam ei lawm. Nungzuite a sap takteh mahte nungzuite a sapna panin ah ento ngiatngiat pak ni in ah. Mate lian 4 a neu 18. Nungzui a sap masak ahi. Mate a lian 4 a neu 18. Jesu in hih a sap ma-in ah Galilee gamah nasep hong kipan in ah bangci hiam cih leh vantung ki-ukna ding hong nai ta ahih manin kisikin na omzia uh khel un. Tua tawh thu hong pan in ah tua khit tak ciangin ah aman hih nga beng lite hong sam hi. Nambat khatna a sap pen bang kua le kua hiam cih leh Galilee tuili gei-ah Jesu hong pai laitakin nga beng Peter le Simon le a nau Andrew ngen tawh nga khuh in a om a mu hi. Jesu in amaute kiangah kei hong zui in, nga mat bangin mi tampi na ngah theih nading thei mi kong suaksak ding hi ci-in ah na sam hi. Kua le kua hi ta? Peter le a nau Andrew, amaute gel na sam masa hi. Amaute gel a sap takteh amau in bangci zuih ei a le a nuai en le hang 20na ah, neu 20na ah, amaute gel in zong a ngente uh nusia in Jesu bangci a zui pah uh hi. Halleluiah. Zui pah ding. Amau i sep bang a kivakna uh ahi ve. Kum bangzah sem khin hiam thei lo hi hang. Hih ta tawh a kivak uh hi cih pen i thei hi. Ngen khuh nga matna tawh kivak uh hi. Ahi zong Jesu a sap takteh zui pah lian in ah mi mat hih ngasa mat bangin ah mi hong mansak ning ci bang. Tunin zong eite pen Topa in ah tua dan mi a man dia hong sam hi mawk hi. Halleluiah. Jesu nungzui a suaksa ei teng pen tun hong man hi mawk hi Topa in. Hong sam hi mawk hi. Halleluiah. Tua i cih tak ciangin ah na nasep tun ta na nasepna mun pen pan a Topa in hong sam a, na nasepna pen na na ngaihsutna ka innkuan a ding hi na cih ciang ahi zongin, hih pen ka nuntakna na cih ciang pan hong sam ahi ve Topa in. Tua pan a sen khat kahto dingin hih ka nasep pen ka innkuan a ding kei kivak nading ciang hi kei in. Mi tampi hih lai mun ka sepna ah ka lawm le gualte ka seppihnate mite in ka kim ka pam a ten Jesu a muh nading a nung a zuih nading hi ci a hong sam ahi ve Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua din Topa in i sepna khempeuh thupha hong pia ngiat ta hen. Tua lai panin ah paikhia in Zebedee tapa James le John te unau a pa uh tawh gunkuang sungah ngenpuah in a om mu leuleu a amaute gel zong a sam hi. Amaute gel in zong gunkuang le a pa uh nusia in bangci Jesu zui uh hi ci leuleu mawk hi. Amen. Hih lai munah kua le kua hi ta? James le John amau unau hi leuleu hi. Mark sungah a nusiat uh pen a pa bek hi lo lai-in ah a lawm le gualte uh na hi lai ve. A thacialte uh, a naseppihte uh nusia hi ci lai hi. Amen. Tua ciangah hih lai munah Jesu in nungzui mi 12 teel napi-in a hiang hih lai munah tua teng li a masa in maw, a sap masak teng en le hang. Hih teng zong pen Jesu in vai lianpi khat ahi zongin ah a om ding takteh a sap zaw deuh amau pa ahi ve. Ute naute, tunin Topa in nang le kei hong sam a, ama nung zui dingin a, ama nung a zui pah lian dingin Topa in hong deih hi. Na innkuan sung ciangciang tawh nawngkaina tawh Jesu nung na zuih ding hamsa na sak leh, ute naute, tua sang a sang zaw om lai a, i zi ta, tua khit dangah na nai Lai Siangtho simna bang ci ta, ei ngiat ci lai mawk hi. Jesu nungzui i cihte pen amah ngiat a kinial kul hi. Halleluiah. Amen. Topa in tunin ah hong telsiamsak hen. Mate lian 10 a neu 42na sungah, keima nungzui mi ahi hih a neu pen nangawn tui a suahte in bangci thaman pel lo in ngah ding hi ci. Tua ah Jesu in bang musak hiam cih leh a nung a zuite manphat dan a mu kigen hi. Thu um mite a ci hi lo hi. Ka thu, kei hong um mite thuihai khat a suahte ci dek lo ahi hi. Tun Jesu nung na zuih takteh nang pen na manphatna pen kiteh thei nawn lo hi ve. Nang hanga, nang Jesu nungzui na hihna hanga mi khat in tui hong piak leh tuate in thaman ngah hamtang ding cih pen Jesu in gen ahi, kamciam pia khin ahi ve. Jesu pen i kumpi ahih manin tua kumpipa in ah, gentehna bang kumpipa in ah sai khat a thu a, kam khat a genkhiat tua pen law ahih kei leh thukhun suakin tua pen sep loh theih loh, a piang lo theih loh hi mawk ahi ve. Tua ahih manin nang tungah Jesu nung na zuih takteh nang tungah hong kisem khat peuh thupha hong kibawl leh amau zong thupha ngah ding pen Jesu in ah hih lai munah na gen lai hi. Amen. Tua ahih manin i vekpi in Jesu nung a zui taktak hi lehang ama sep dingte zong i sep kul a, ama zuihna sungah ama i sep bang i sep takteh Jesu i nungzui i hihna pen i lim i mel tawh hong kilang semsem ding mawk hi. Amen. Luka lian 9 a neu 57na en lehang, mite in ah Jesu nung hong zui nuam in ah khat bangin ah, kei na nungzui nuam ing ci kei takteh Jesu in bang ci ziau hiam cih leh, hiah a Lai Siangtho sim leng, lampi a pai laitakun mi khat in Jesu kiangah, na paina khempeuh kong zui ding hi ci. A banah en suk lehang, Jesu donna, ngiate in lup nading kua nei uh a, vasate in giah nading bu nei, ahi zong mihing tapa in lup nading mun koimah nei lo ci mawk ahi ve. Ka nung nong zuih sawm takpi leh kei ka giah nading kithei nai kei a ci ve. Kei tuzan koita lum ding ci kiti cia lo. Kei tawh nong pai ding leh inn nei lo zong hi mai thei. A hau pen zong hi mai thei. Jesu nungzui cih pen a hauh kei cia Jesu nungzui cih bang hi zenzen lo, a zawng penpen zong zui thei hi. Jesu in genthei pipi a Pasian nasem ding hong deih leh zong tua pen a nungzui na hi, a man i hih nak leh ama deih dan hi lel hi. Halleluiah. Kei nungzui hong zui nuam takpi maw? Ute, a phu a khah pen lian lo mahmah ve Jesu nungzuihna i cih pen. Ni khat a khat vei nangawn Lai Siangtho tawm khat nangawn sim nuam lo Jesu nungzui hing kicih nop pen piang thei mahmah sam lo ahi ve. I phone pen sun le zan en zo, mit puak kham dek liang a, mit san kei. Kei mahmah zong ka kicihna hi maw, no hi, nong ci keng. A eng Pasian kammal sim leng cim pahpah. Tua dan tawh Pasian i deih bang, Pasian nungzuihna ah ama deih bang a lim le mel koi ci puak zawh mawk ding hiam? Tun kisit pha ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mate lian 7 a neu 13na sungah kong kawcik tawnin ah pai ding a cih pen tua na hi mawk hi. Tuni-in ah Jesu i zuih ding takteh kong kawcik a lut ding a kihan thawntawn hi mawk hi ve. Ei pawl ut dan in om ni a kicici lo in ah kong kawcik tawn ni a kicici hi mawk hang ei guai. Halleluiah. Na ngimna sawmna na gelna bang na hong piang lo hang zong na zuih ding pen khiam tuan ken. Amen. Leitungah gualzawh, gualzawh loh thupi lo hi. Lawhcing, lawhcing loh thupi lo hi. Jesu nung i zuih dingah thupi penpen hi. Mite in lawhcing ei gualzawh hong cih ding thupi lo hi. Jesu nungzui man na hih ding thupi hi. Lamneu tawn teuteu lin nang kia na hih leh zong, na innkuanpihte hong zuih kei leh zong nang pai lel in. Halleluiah. Pai lel in, hamsa phanteh na khitui luangsak lel in, phamawh lo hi. Pai lel ding hi hang, ute naute. Tawn ding hi hang. Zui tentan ding hi hang, Jesu i hong thugen bangin ah nungta ding hi hang. Hauhna, nopsak nading khawng i kigengen zel mah bangin tun zong a lehlam zong kigen zel ding hi hang. Amen. Mate lian 9 a neu 9na sungah en phei lehang, tua kikal sung teng pen Jesu in ah a sepnop hon khat sem ahi ve maw? Dena i simna Mate lian 4na ah mi li, unau li a sap khit tak cianga Jesu in a sepnop tampi tak sem bek hi lo in ah mualtung thuhilhnate khawng, amah pen khuavak ahihna khawng gen in ah, mualtung thuhilhna thu tampi tak a gen, tua teng khempeuh khit tak ciangin ah ama nungzui khat a sap leuleuna hih lai munah Mate a lian 9na sungah, Mate a lian 9 neu 9na sungah tua lai mun panin Jesu a paikhiat ciangin siahdongpa Matthai a zumah tu a om a mu hi. Hong zui in a cih leh amah zong dingin a zui pah hi. Jesu in Matthai inn ah nitak an a nek laitakin siahdong dangte le thukham a khial midang tampite in zong Jesu le a nungzuite tawh an a nekhawm uh hi. Hih lai munah Matthai i Jesu nungzuihna hih lai munah kimu leuleu hi. Jesu in ama nungzui dingin ah tuni-in ah eite pen i pil manin hong teel hi lo hi. I ginat manin hong teel zong hi lo hi. Tuni-in ah ama hong hehpihna tawh i vekpi-in a nungzui dingin hong sam hi. Hua pen pil deuh, hua pen siam deuh ci hi lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah nang le kei pen hih lai munah i pawlpi sungah a om khempeuh tuni-in ama nungzui dingin Topa'n hong sam hi. Ama nungzui ding hong sam ahih manin ah tuni-in ah hong awh thei. Jesu nungzuihna sungah na khantoh nading, kha thu sungah na khantoh nading hong picingsak na, tua hong dal tantannate pen i nusiat ziahziah kipat hun ta hi. Topa'n thupha hong pia na, i tu kha, nung kha sung mahmah zong Topa'n na lamdang i pawlpi sung tampi tak hong semin, sianthona zong tampi tak hong musak hi. Halleluiah. Tuate pen Jesu tawh, Jesu nungzuihna hong nawngkaisaknate ahi ve, i nusiatte pen maw. I pawlpi sungah i nusia ding, a nusia ding tampi tak om lai hi hang. Lunggulh se lo, siangtho nuam se lo, phamawh kei e. Jesu kumpipa sang peuh leng ci-in muam phiuphiau, dawn hithiatin na om om lai leh Jesu nung a zui nuam nai lo na hi ve. Tuni-in ah Jesu nungzuih nopna, Jesu nungzuih nading i kihilh pen tuate na nusiat nading pan hong kipan ding hi ve. Tuate khong sungah kidiahdiah leng maw, innkuan sung ngiat thupha i san dingah kisang thei lo ahi ve. Kei zong a tua munah om ngei ka hih ciang kong gen hi maw. Tua dan a siangtho lohna tuamtuam innkuan sungah om le maw, en i sem, kei zong i sanggam khat ahi, i nu ahi zong, i pa in zong sem leh i daupai ding zah kidaupai thei lo hi e. Ma khak tattat den kei, bangci a le mite khangto mah vaw. Kha sung mite lawhcing mah. Amah khantohna, a leitung ci le sa ngiat khantohna pen bang pan pai hiam cih leh Pasian thu sung bek pan pai mawk ahi ve. Pasian tawh kizopna a siangtho tak ciang pai pan mawk ahi ve. Tua ahih manin Topa in ah tuni-in pawlpi mite hong telsiamsak hen la, a thakin ah kilamdan nopna ngiat, amen, siangtho nopna lungtang guan ta hen. Bang hang hiam cih leh Jesu nungzui dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I sep a hoih lo, hoih kei i cih khempeuh tuni-in ah i nusiat ding, tua pen Jesu nungzuihna sungah a phuhkha i piakna ahi hi. Nang le nang na ci na sa na kinialna zong ahi hi. Amen. Nang deihna nialna hi ngiat hi. Tua pen Kha Siangtho i deih nuntakna ahi hi. A banah ensuk lai ni na. Jesu nungzui i cihte tawh kuate hiam? Luka lian 6 a neu 47na en kik lehang, hehpihna tawh hong suaksak kik unla. Luka a lian 6 a neu 47. Tua mualtung panin Jesu le a nungzui teelte paisuk uh a, a nungzui ding tampi, a nungzui mi dang tampite tawh mun dang, mun zang khatah a ding hi. Jerusalem khua le Judea gam khempeuh le tuipi gei-ah a om Tyre khua le Sidon khuapite panin a hong pai mihon tampi zong a om uh hi. A banah en lai ni. A hong pai uh ahi hi. Dawi a vei mite zong hong pai uh a, damna a ngah uh hi. Hih lai munah amah nungzui teng bek hi lo-in ah, a dang a zui i cih khempeuh pen a dam nuamte le bangci ta, ama thugen a za nuam ciang ahi ve vua. Jesu thugen pen Jesu in zong bangci hiam cih leh, ka thugen za hi bek lo-in ah, a zui a nuntakpihte pen bangci ta, suang tungah a kilam inn hi ci pan ahi ve maw? A za ciang nuam, a dam nuam ciang, tua tawh a zui tampi tak om hi. A neu 47na en suk pah. A neu 47na. Ka kiangah hong pai a, ka thuhilhna za-in a zuite khempeuh pen kua tawh kibang hiam cih leh, suang tungah inn lamin a khuam kua ding suang sung thukpi tak to-in a phutpa tawh kibang hi. Tui a khan ciangin tu in tua inn a nawk hangin limtakin kilam ahih manin susia zo lo hi. Halleluiah. A nung i zuih nak leh kisusia zo lo ding hi mawk hi. Halleluiah, halleluiah. I Topa khut betna pia ding hi hang. Tunin tuihual hong pai ding hi cih pen tichia lua hi. Nungzuite tawh Jesu a pai lai takin zong a nawknawk uh tuihual om zel in, huihpi om zel in, natna om in, dawi om in, na khempeuh Jesu zui ahih manin amau Jesu i nawk khempeuh nawk uh hi. Ahi zong Jesu tawh ahih manin a nawk khat peuhpeuh natna leh a dam kul hi. Dawi a vei leh a dawite paikhia hi. Huihpi tuihual tung ahih leh zong a Jesu mah tawh a nungzuite tawh a tuang khawm vive uh hi. Bang hang? Nungzui na hih manin ah bangmah tuak lo ding kisa lo ding hi teh. Nungzui na hih manin ah haksatna tuak lo ding kisa lo ding hi, ute naute. A tua haksatna i tuah teng mah Jesu in hong ompih lam a kilang toto hi zaw hi ve. Halleluiah. Bang hang? Tua haksatna tua a daisak thei pa i kiangah om, ei tawh om khawm ahih lam i tel nading hi ven. Ei kia nuamsa den in ah, nui haha den kei pong mawk. A kuamah haksatna phawk thei lo ding veng tua hi lehang. Midangte in haksatna zetna khat tua tak ciang thu ngetpih thei lo ding, khual thei lo ding veng tua den om den lehang. Tunin tua haksatna i tuahte nangawn zong Topa hoihna a thuk zaw, a vangliatna i muh tohtohna hi lel hi a. Eite pen tua sung a tum dingte hi lo hi hang. Tua tuihual in nawk zawh ding hi lo hi hang. Amen. Amen. Tua leh nungzui i cihte, Jesu nungzui i cihte pen koici dan hiam cih en lehang, tunin nang din na kibulh pahpah unla. Suang tungah a kilam inn a bangte ci mawk ahi ve. Tuate pen kua dante hia leh a thugen a za ciang bek ahi a, ahih kei leh a thugen a zakna bangah a nuntakpihte, a nuntakpihte hi. Tunin a za ciang bek hi loin, hih lai mun pana thu hong kigen pen a za ciang bek hi nawn kei nin, a nuntakpih dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I gei-a te kiang nuntakpih in cin na kilok dih vo. Hey, halleluiah. Amen, amen, amen. I kiphot pian kawm zel kei leh zong pawlkhatte na hau dawk pongin a eng mitsi maw. Tunin a za ciang hi lo ding hang a, nuntakpih ta ding hi hang. Pasian kammal zong i simsim mah hi. Ahi zongin ah i nuntakpihna zahzah i nuntakna kilamdang pan hi. Amen. Topa'n telsiamsak hen aw. Amen. Johan a lian 1 a neu 35na en lai ni. Jesu tawh sun le zan a kikhawlte hih kul hi, nungzui i cihte pen. Amen. Jesu tawh kikhawl nuam ngiat ing ci vo leh. Jesu tawh kikhawl nuam ngiat ing. Amen. Jesu tawh kikhawl nuamsa ding e. Haksatna ngom tak ciangah Jesu lam a tai kei in mah tawh, koi Jesu nang tawh i kei le liap liap mahmah sam kei cih dan hi lo ding e. Nungzuite tua ci uh hia? Tua ci lo i ve, amau kikholhna paipaina pai nget nga tawh i ve. Ne leu la ne khawm a ci, a tua ci uh na le. Nungzui i cih pen bang, amah tawh kikhawlkhawl ding mawk ahi ve. Halleluiah. Kithuahthuah ding, kithuahthuah lehang mi tungah a gen loh teng nang tawh gengen ding hi mawk hi. Mihingte zong tua mah ahi ve. I kithuahna tam leh a zia tawh kitel. Amen. Mi tungah a gen loh teng zong hong gen ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciang hiah siate khong tawh zong kikhawl ding e maw. Kei bang hiah siapa tawh zong kikhawl zel kai ve maw. Tua hi ciangah no teng kei hong gen loh hon khat ken thei kai ve. I maw kai ve. Khat lawmnun bel cipong ci ven maw. Amah tawh kigen lo cih nai ve maw. Aman thei lo ahi ve. Mihing zong tua bangmah ka gen nopna hi maw. A tua dang kikhawl theihna zong a mawk pai dek lo. Aw i cih mun a tam ciang kikhawl thei pan ahi ve. No ci den kei leng kikholhpih nuam lo de sia ban. A thu mang kei kei le. Ute naute, Jesu tawh kikholhkholh cih a thu mang leng pen amah zong ut hi vo, ei tawh kikholh de. Amen. Mi thuman zong thupi mahmah buang ven, Jesu thu mang leng bangzah tan thupi zaw hiam? Ama thumanna i cih pen a kammal in ci ahih manin ah ama cih dan mang zaw mai ning ei cih theihna, nang le nang i deihna nial a ama thu zuihna hi ve. Ka gen nop tam lua. Hih lai zong bang om lai hiam cih leh Mate lian, hih gentehna Jesu gen pen ka lungsim ah hong lut lian in tua gen pak leng. Mate lian 21na hi. 21na neu 28na sungah bang ci hiam cih leh Jesu in a lenggui lo ah kuan ning in, papi khat in tapa nih nei in ah lenggui lo ah kuan ning in sawl hi ci. A upa kiang bang ci hiam cih leh, hei, nang i lenggui lo va kuan inla va sem dih o, va pai dih o ci a sawl takteh man bang ci lap, bang ci hiam cih, hoihtak na ngai vo guai. Bang ci hiam cih leh, ut keng ci maw. Ut keng ci lian a pa sawl pen mang lo. Ahi hang a lungsim khel in bang ci hiam cih leh va kuan in va sem dildel hi. A nauzawpa kiang gen lel lo in a nauzawpa kiang bang ci hiam cih leh, nang zong na upa mah bangin va kuan dih nang zong ci. A naupan bang ci hiam cih leh, okay pa, kuan ning ei ci, paikhia lian hi. Ahi hang a lungsim khel in kuan lo in bangmah sem lo hi ci. A nungzuite kiang bang ci hiam cih leh dong in ah, hihte gel lakah kua in ah a pa deih bang nungtan gamta hiam ci a dot takteh a upa hi ci hi. A upa in a kam tawh ut keng a cih hangin pai in sem ahih manin a pa thu mangin a pa deih bang nungta hi ci. Tunin na ut thu hong kigen hi lo hi. Na sep dia kigen hi. Halleluiah. Lai Siangtho sim ut lo hi teh, ut keng a na ciang sim lecin Pasian deih bang gamtatna hi ve. Tunin i ut thu hi lo hi ei, ute naute, Pasian thu i cih pen. A tamzaw ut lo ding hi teh, thungen zong i ut kei ve leh. I thu i ngen nuam kei ve, thungente lawhcing in daupai Pasian a dawng hi ci i thei sia. Ahi hang i ut kei ve. Ahi hang ut keng ei na cih pipi man na sim takteh, ut keng ei cih pipi man na nong pai takteh, ut keng ei cih pipi man khukdin thu na nget takteh bang ci, Pasian deih bang a nungta hi cih kithei pan ahi ve. Halleluiah. Tunin na ut hong kigen hi loin, na ut loh, na hih nop loh thu pen Pasian deihna ahih man na hih ding ci-in ah Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Nungzuite dan i cih pen tua hi mawk e guai. Nungzuite nuntak dan i cih pen tua hi mawk e. Ei ut dan hi het kei e. Ei ut dan tawh i pai leh pen i ut dante pen maw Pasian gamlatna vive hi. Picnic pai ni ci leh i vekpi a ut het hat hi hang. Thu ngen ni ci leh kuamah ut leu hi. I ut dan i cih pen tua limsak pak vat ding, vah vat ding cih ciang hi. Ahi hang Pa Pasian in hong deihsakna pen na ut loh teng mah zong ama deih banga na nuntak ding pen aman deih mawk hi. Halleluiah. Nai zong ngen zel sam ning in ah. Ahi hang bel den in nan sawt ding ci kai te maw. Johan a lian 13 a neu 34na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu it bang it ding. hi mawk hi. Ken note kong it bangin ah note midangte it un ci ve maw Jesu in. I itnate e, i itnate. A tamzaw in Jesu nungzui lote in bang ci hiam cih leh nong it leh hong it ding hi mawk hi. Ahi hang Jesu nungzuite in nong it loh hang ken hong it ding hi mawk hi. Na tua den nungta dih ni i vekpi in. Na nasepna zong kimudan teh, hong kikhua pianpian zong teh, hih pa kuan kei leh ka nasep ma vang zaw ci zong. Hih pa tawh om kei leng nuamsa zong ci. Hong kimudah khan teh, ahi zong tuna kipanin ah hong muhdah hang it lecin nang nam loh ciang hawm kisa ding hi ta. Tun Jesu nungzui cih pen ama lim le mel sut semsemna hi a, ama it bangin it ding cih pen Topan hong deihsak mawk ahi ve. Tuna i gen thu pen ute naute, thu um mite tawh kigen hi lo in ah a nungzuite tawh hong gen hi, hong gen phapha nuam ing. A nungzuite tawh hong kigen hi. A nungzui na hih takteh a umte dan om ken. A umte in ahih leh bang kilamdang hiam cih leh amau singlamteh ciang a mitsuan hi. Ahi zong nungzuite in singlamteh pua uh hi, amau singlamteh. Jesu in hong zawhsaksa hi a ci-a utdan om lo in ah amau i van gik ahi. A ut lo pipi teng mah, a ut loh teng mah uh sem uh ahi ve. Pasian deihna hi nak leh ka ut loh teng mah sem, tua pen na singlamteh ahi ve. Nang ngiatin zong na ut loh ahi zenzen hang nang le nang kinial ding ci mawk hi ve. Tua tak ciang bang om lai hiam cih leh Jesu nungzuite pen etteh theih hi ngiat ding hi mawk ahi ve. Mate a lian 28 a neu 16na sungah, dena i simna sungah midangte hilh theih ding zah dong a, midang hilh cih pen maw, baih lo thuhilh pen. Mi mai-ah ding ziauh pen baih lo. A ding ciang zong khit ciangah thuhilh hi lailai. A kei mi mai-ah thugen ding hi lailai. Baih lo tua pen mi thuhilhna cih pen. Amau i theih loh khat i theih kei leh kihilh thei lo hi. I nuntakna ngiat nungzuite, midangte nungzui suahsak nading hilh ding cih pen nang ngiatin koici danin nungzuite nungta hiam cih na theih kei leh, nang ngiatin na tua na nuntak kei leh midangte koici hilh ding na hiam hi mawk hi. A tamzaw in bang hang hilh lo, ei in nungzui lo. A tamzaw in bang hang hilh lo, en hilh theih nadinga i sungah a thu vom lo. Hilh theih nading ei ngiatin bang hi a le a tua Pasian kammal hilh ding thu nei lo i ve. Topan telsiamsak ta hen. Tua ciang Pasian kammal na i simsimte, i simsimte, hong kigengente pen tuni a nuntakpih lehang, na nuntakna tungtawna na gen zong om ven cin, na nuntakna ngiat a na lah zong om ven cin, tua pen a thuhilhhilh hi mawk ahi ve. Nidangin a lungtom mahmah khat i hi phial zong, tua munah a lungtom hi napi in tuna hong tom vet kei vo, heh ding ka sak le heh kei vo hong kicih takte, na nuntakna tawh thu hilh hi ta hi te. Halleluiah. Na kampauna tawh thu hilh. A tua dan in ah thu um khempeuh om ta zen leng ho, na ci uh hia? A tua dan Jesu nung i vekpi in zui ta zen leng ho. I pawlpi ei tengin Jesu nung hoihtakin tua ni a dan in Pasian kammal gen dan zui taktak zen lehang, mi tampi lawh ziahziah ding hi hang. Tua in mission i sepnate khawng a tua ding mah a semte hi hang. Halleluiah. Pawl, mundang a khualzin in ah pawlpi tuamtuam sik lehang, no pawlpi bang tawh kizom hong ci den keu hi. Ka zak thadah mahmah ta. I kizoppih tam mahmah hi ve. I mission khempeuh tawh kizomte hi ve. Halleluiah. I mission khempeuh pen i pawlpi kizoppih, pawlpi i kizoppih tam mahmah ta hi ve. I kizoppih hi ve tuate. Amen. Hong dot uh ciang tua dan na phisian ta vo. Kizoppih nei lo hi kei ung, nei luang, hau luang, Kawlgam hi ta le Malaysia om zihziah hi ci ding hi ve. Amen. Mission tua dan i sep pen bang hiam cih leh, ei teng ngiat tua dan Jesu nung i zuih tak ciangin mite pen, midangte pen Jesu a nung zuisak dinga pen lunggulhna a keh veina nei hi mawk hi ve maw. Amen. Kha le ka tawpna lam dingin ah, nungzuite haksatna a tuah uh takteh koici dan nungta uh hiam cih hih nungzuite gen ding hi hang. Jesu a nungzuite tawh a vak uh takteh, dawite hawlkhia e, amau muh mah hi ve maw. Nungzuite zong mu hi ve, a hawlkhiat dan, a hih a sep dan na khempeuh. Tua kawmkawm mah in zong Jesu in ah amaute zet zet, haksatna a tuahpih khempeuh Jesu in a zetna hi ve nungzuite. Nungzui na hih leh Jesu ngiat in zong hong test zel ahi ve. Hih ka nungzuipa pen kei om kei leng cih aman test zel ahi ve. Jesu tawh hia a testnate, Jesu tawh a kikholhnate en leng, hia khat ah tuihual tawi zongin ah test ei. Tua khit tak ciang na lamdang tawh bawlpih leuleu. Tua khit tak ciang khatvei test leuleu. Gilkial an om lohna tawh mi 5000 vak, mi 4000 vak ci tawh hong test to. Tua pen a Lai Siangtho sungah en lehang koici danin ah piang hiam? Tua khit tak ciang hih lai munah Jesu nungzui khat i hihna tawh na en leu cin hih lai munah a pian dan thu maw? Jesu in ah hih haksatna sung hi ta leh tuihual sung a lutpih simin ah ihmutsan ahih kei leh zong amah a gal khat pana tui tungah lam pai a pai ahi ve maw? Tua ta ciangah kammal zat det kei pen bang hiam cih leh, bang hangin hih ci lau na hi uh hiam hi den ahi ve, a nungzuite kiang gen pen. Tuni zong nang tungah, a nungzuite tungah bang gen zel hiam cih leh, bang hang lau na hiam hong ci ahi ve, i theih dingah. A nungzuite tungah haksatna tawh tak ciang a gen a dang bang hi om lo. Keiman phisian ning hi lo hi. Bang hang hih ci lau na hiam cih kammal pa den ahi ve Jesu in. Halleluiah. Tunin Topa hong hopih ta hen. Topa hong hopih ta hen. Jesu nungzuite bang hangin hih ci lau na hiam na mailam ding? Na mailam ding, na innkuan sung nuntak zia ding, nidang ciang na kalsuan zia ding, Jesu nungzui khat na hihna tawh Jesu in bang ci hiam tunin? Bang hang hih ci lau na hi hiam? Amen. Tua kammal pen tunin ciahpih ding hi hang. Jesu in ah bang om lai hiam cih leh, a nungzuite pen a sep khempeuh musak bek hi lo in ah, Jesu in a nungzuite a omdan encik ngiat ahi ve. Haksatna khat a nawkpih tak ciang koi ci dan in ah a phisian uh hiam cih en cik ahi ve Jesu in maw? Gentehna dan, gentehna khat gen lehang. Mate lian 8 a neu 1na pan 4na sungah miphak damsakna hong om. Tua ciangin ah galkap bupa i an a sempa a damsakna a om. Upna lamdang cih Israel gam sung zong hih dan i upna mu nai keng. Bang hiam cih leh nang hong pai inla hong damsak ta, nang pai ta se kei le ci zong kei galkap bu ka hihna tawh thu pia ziau leng zong mi ten na sem ahih manin thu gal pia le zong dam ning cih a gen takteh nungzuite i dinmun in na kituat leu cin Jesu in a nung i zuih pan tua dan a thu a zak takteh, aw hih dan upna pen Israel mi sungah zong mu nai keng ei, a nungzuite na zan a. Jesu in ah a sep khempeuh pen a nungzuite a muh ding upna i cih koi dan hiam, upna lamdang, Jesu in upna lamdang a sak koi dan hiam cih pen a nungzuite a zak ding gengen ahi ve. Kikholhpih ngiat. Tua upna lamdang om, tua sung kikal a bang piang lai hiam cih leh, tua man tak ciangah bang piang lai hiam cih leh, Peter i sungnu hong damsak. A damsakna zong bang dan a damsak hiam cih leh, tu sung tak mang ka lungsim bang ngaihsun hiam cih leh, bang hangin ah Topa, mite thu ka ngetsak tak ciang, mite tungah khut ka nget ciang damna mu pahpah le nai lo kiam cih pen ka lungsim ka kingaihsut ka dotna khat hi. Jesu nungzuihna sung ute naute i kimuh ding pen bang hiam cih leh, Jesu in ah kei ka om nawn loh tak ciang kei sepsak a lianzaw sem thei nute hong ci ahih manin, tunin a lianzaw a sem thei dingin tunin nang le kei Topan thupha hong pia khin zo hi. A Kha Siangtho na sungah hong guang khin zo hi. Um in. Tunin i up ding hi. I up zawh melmel loh mana a piangpiang nai lo zong na hi mawk hi. Bang ci hiam cih leh Jesu pen pai phei in ah Peter sungnu pen a lupna tawh na lum dengdang kei ve. Ei Zo kampau mahmah lum diaiduai kei ve maw. A khut lawhsa ziau in ah ding sesa in ah a sep nop teng sem in ah a lengla teng do ziahziah zo hi ci. Tua pen ka sim sawm kawmkawm ah i Mate in a at ahi na lamdang a piang teng a banban ah hong gen suksuk in a na lamdang a banban a sep dan. A lina ah na lamdang pen bang hiam cih leh dawivei mi tampi hong damsak in ah Isaiah 53 a neu 4na sung a gen mah bangin ah amante dawite hawlkhia ing ci. Dawite pen lau in ling taikhia zi amah paipai in ah dawivei in. Tua ciang ka phawk khat pen natna dam thei lo i cih piante pawl pen khanin nasepna hi cih pen Topa hong lak ahi ve hi tang pan. Tua tak ciangin ah hih nam li teng na lamdang a pian khit tak ciang test khatna hong kipan hi. Bang test hiam cih leh huihpi, Jesu in huihpi tungah nungzuite hong paipih in ah Jesu pen a tawng khatah na ihmu khinkhian i theihsa hi a thu. Hong ihmut takte bang ci hia le? Hong ihmut takte huihpi tuihualte kipei pah vengvung kei. Jesu in ah bang a ngaihsun hi na om vua? Ka nungzuite in koici danin ah hong phisian uh diam, ka nungzuite koici a nung om uh hiam cih pen aman en zel ahi ve. Haksatna sungah. Hih lai munah haksatna teng hong tuak un ah hong kipei vengvang ta huihpi tuihual, tua tak ciang Jesu a tawpna ah a phawkkhak uh Jesu hong hi pan hi. Jesu a tawpna phawkkhak pan uh tak ciang Jesu phong in a tuah ding hon khat uh tuak man khin ta uh hi. A tawpna ciang Jesu phong in ah Jesu hong thawh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, na upna uh neu mahmah hi. Jesu in ah na upna uh neu mahmah hi. Bang hang ci hiam? Hih haksatna a tuah ma-in a sepsa na lamdang nam li teng ngaihsun kik leucin a piang thei lo ding nate a piansak ziahziah pen i muh, a muhmuh uh ahi ve hi ten. Hih hong ompihpa, i gei-ah a ihmupa pen kua hiam cih pen a telsak nuam ahi Jesu in pen. Na upna uh bang hang neu hiam ci hiam cih leh hih na lamdang a sempa pen na gei vuah om gegu. Lau siu cia cih tawh pan lai hi. Bang hang hih ci lau nu hiam ci mawk hi. Ute naute, tunin haksatna na cih khawng pen lau ken, na lau sawmsawm leh na gei-a Jesu pen phawk kei ken. Amah tho in hong kipei leh bang hong ci masa ding hiam na tungah? Bang hang hih ci lau nu hiam hong ci mawk ni hi. Hong thoto leh phong khit lecin bang hang hih ci lau nu hiam ka ta aw hong ci ding mawk hi. Halleluiah. Topan telsiamsak hen aw. Amen. Tua khit tak ciangin ah tua na lamdang pen Mate lian 8-na 23-na sungah hi in ah hong bei tak ciangin ah bang hong om leuleu hiam cih leh dawiveite mi nih hong damsak in. Tua ciang khut le khe zaw mi khat hong damsak in. Tua ciangin ah Jew ulianpa i tanu hing kikna, thawhkikna khat Topan hong sem hi. Tua kikal in ah a lampi ah thawhkikna a piangsak dingin ah a pai kikal in ah siluang natna a veinu, tua nu i tung pan damna hong piang hi. Hih lai mun ka phawk khat pen bang hiam cih leh Jesu i a sep ding, amah i sep ding pen, amah a paipai a kalsuansuan, amah a sep ding pen a semsem tuni dong khawl lo ahi ve. Tunin Jesu tua a sep ding a paipai kawlkal kikal mah in ah zong na dam nop leh, na gualzawh nop leh, na lawhcin nop leh, tunin haksatna pan na suahtak nop leh a puanmong tep kilawp thei lai hi cih pen hong gen nuam ing. Halleluiah. Tunin i agenda sungah pha kei kha mante tua dat na dam nading. Tunin nang na suahtak nading, tunin i geelna sung i ngaihsutna pha kei kha mante, siate zong ngaihsun kei kha mante, ahi zong Topa na lawn nak leh Topa hong damsak thei hi. Halleluiah. A lunggulhte adingin Topa kihong den hi. Halleluiah. Tua banah bang om lai hiam cih leh a puanmongte damsak khit tak ciang mi nih a mittawte hong damsak in. Tua ciang a pau thei lo mi khat a dawi pen hawlkhiatsak in ah, tua ciangin ah bang test hong kipan kik hiam cih leh tuihualte hong hi nawn lo in ah nek le dawn test hong kipan hi. Test nihna bang hiam cih leh mi 5000 an vak ding hi ta hi. Khua mui kei ta, nungzuite zong thei hi, a gilo kial lam. Mipite zong nang, a hang Jesu in ah amaute paikhiasak nuam lo in amaute nek ding khat peuhpeuh vaihawm ding ci hi ta hi. Jesu in bang hangin ah vaihawm un ci mawk hiam? Nungzuite tua a dot nop, a theihsak nop om leuleu ahi ve. Haksatna dang hi leuleu hi. Dena huihpi tuihualte hi nawn lo hi pen. Nekna dawnna. Tuni-in ah nisim i zon nek le dawnte hong hi ta hi. Na ngaihsutna va tampi pai dandan teh. Ei zong hun i zat loh takteh a nuai khawng i tut phiuphiau ciang, hih teng pan thu khat hong kigen leh i ngaihsutna sermon dang khat pai kei ve maw? No zong tua ci khan teh. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Jesu in mun dang pai ding phal lo. Hih hong zui khempeuh a gilkial in ciah ding phal lo hi mawk hi. Amau adingin ah khat peuhpeuh sepsak ding hi ta. Na lamdang a semna leh hong semin amaute in ah a khamval uh om zihziah hi. A tomin gen lehang tua 5000 khit tak ciang 4000 a sawt lo na vak. Tua 4000 a vak man bang om hiam cih leh, tua 5000 a vak khit tak ciangin ah khat hong na lamdang a piang le lo pen bang hiam cih leh, tui tungah Jesu lam a paina hi leuleu hi. Jesu a nungzuite tawh thu hilh in ah a man khit tak ciang amah Jesu pen thungen a pai, nungzui tengin ah a gal a paisan. Jesu in ah nai 2 nai 3 pawl a tui tungah lampi hong pai phei ahi ve maw? Tua hong pai tak ciangah amaute in ah bang ahi a le, lau uh, sikha sa ahi ve, lau kei uh. Tua tak ciang Jesu in ah amaute hopih ahi ve. A diangkhiat ma vua maw, tui tung khawngah a lensuk ma vua. Jesu in bang ci ahi a le, lau kei vo, kei hi ngei. Jesu in ah lau kei un. Jesu in ah tua tengah khatvei test leuleu ahi ve maw? Tua teng hong pai, tua pan Kanaan nupi nu i tanu a damsakna hong pai. Tua teng hong piangsuk, hong piangsuk in ah a test lina bang om leuleu hiam cih leh mi 4000 a vakna. Tua khit taktak teh Jesu in bang pau hiam cih leh, Jesu in kammal pen hih pen a tawpna pen pen ka gen nop pen. Nungzuite le Jesu pen khatvei hong pai hun ah nungzuite in an puakha lo ahi ve, thei ahi ve. Hong puakha lote, a puakha loh lam hong kikum tultul ahih ciang Jesu in ah Farisaite, tuate thukham hilhsiate a silngo kidawm un aw. Tuate silngo sawh kidawm un, ci a cih takteh, a ten i an puakha loh lam Jesu in thei ve maw ci-in ah a kisuang kei uh. Tua cih takteh Jesu in tua hi, tua gen nuam hi, ahih loh lam gen ahi ve maw? Tua ciangah bang ci lai hiam cih leh, Jesu a nuai-ah mi 5000 an i vak lai-in bangzah a val om hiam? Mi 4000 i vak lai-in a val bangzah hiam? Tua thu phawk thei nai lo lai na hi uh hiam? Ci mawk ai ve. Tua masiah en lehang a nungzuite in a sepna lamdang khempeuh a banban muh khit tak cianga huihpi tuihual nawksak banban mu leuleu, gilkial dangtakna om, a banban tua a sepnate khat khat in a muhsak khit tak cianga Jesu a tawpna taktak takte nek le dawn nangawn tawh pawkha lo in hong buai lailai uh takte Jesu in bang ci hiam cih 5000 i vakte, 4000 a kivakte na thei lai uh maw ci mawk ai ve. Tu dong hong thei thei nai lo nem a ci ve. Ute naute, tunin Jesu i nungzuihna sungah Jesu na lamdang a sepsate tunin na lungngai kik in. Amah kua hiam cih pen tunin i nungzuihpa tel kik ding hi hang. Halleluiah. Tuninah nidangin a sem Pasian in tunin zong sem thei hi. Huihpi tuihual khawlsak bang tunin zong khawlsak thei lai hi. Santuipi a pai paupau, tui a dim kei cih mah cian a kikaktan zo lo ngei, a kikantan zo lo ding pen tunin Jesu in ah khaktan thei lai mawk hi. Tunin tua a lian Pasian a bia hi. Khutbetna tawh i biak Pasian pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nungzui khat na hihna tawh bang zetna hong pai hiam? Tua zetna na tua simin na respond dan tawh na nungzui na hihna koi ciang Jesu tawh kithuah na hiam cih pen hong lak den ding hi. Haksatna khat peuhpeuh na tuah tak ciang, innkuan sung haksatna khat peuh tuak, biakinn kikhop ding pelh lianlian cih dan khawng i om lai leh, biakinn i pai ding i thunget ding khawng hamsa i sak lai leh, i nisim i haksatna hangin i tuate khawng tuni in khatvei ngaihsun pha ni hang. Jesu in tua dan hong tuahsak zia zong nungzui hoih na suah nadin hong test ahihna mel na theih lohpi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah nungzui hoih tuni-in ah i suah nadingin ah khatvei Topa i kammalte lungngai ding a, phawk kik ding a, Jesu hun lai-in leitungah a om lai-in ah ama nungzuite in koici dan zui hiam cih pen tuni-in ngaihsun pha ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah nungzui mi le thu-um mi a kilamdanna pen khatna dan ka gen mah bangin singlamteh a en a, a paipai i cihte pen thu-um cih ciang hi-in ah, eite pen thu-um khit banah nungzuite ahih manin nungzuite in ah ama singlamteh puan zui uh hi. Thu-um mite in khatvei khentatna tawh tawntung kimang ding sa uh a, ahi zongin nungzuite in nisimin khentat uh hi. Nisimin ka si hi, nisimin bawl un ah ka sih kul hi ci, ci le sa deihna ahi ve gen. Nisima maw na sihsak ding pen, na ut bang na nuntak nopna pen sisak den ding. Pasian kammal na sim det tak ciang ut lopi na sim pen, na ut lohna pen a that na hi ve. Halleluiah. Amen. Nisima sihna hi tuni-a. Nisima khentatna hi ei nungzuite sep ding. Thumna ah, thu-um mite in vangam bek lamen in ah, nungzuite in leitungah zong lamen uh hi. Vangam ka tun tak ciangin a nuamsa pan ding hi. Ahi zongin ah nungzuite in ahih leh hih leitung mahmah zong vantungah a deihna kicin bang leitung zong kicing ding ngaihsun uh hi. Lina ah, thu-um mite in haksatna tuah ciang bekin thu ngen uh a, nungzuite in ahih leh a tawntungin ah thu ngen uh hi. Halleluiah. A tawntung thu ngen zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngana ah, thu-um mite in ahih leh Lai Siangtho pen amau deih bangin um uh a, ahi zongin ah nungzuite in ahih leh Pasian i deih banga nuntak nadingin ah um uh hi, Lai Siangtho pen. A gukna ah bang hiam cih leh, thu-um mite in leitungah thaman ngah ding ciang bekin ngaihsun uh a, ahi zongin ah ei Jesu nungzuite in ahih leh vantung zong thaman ngah dingin ah ngaihsun hi hang. Halleluiah. I Topa khutbetna pia ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in Topa in nungzui dingin hong sapna pen thaman hong piak nop man hi khinkhian den hi. Reward om hi ei a dingin ah. Ei a dingin reward om hi. Tuni-in haksatna tawh a nungzui na hih lai santak zong thuak tentan in. Nopsakna tawh a nungzui na hih lai santak zong thuak in. Amen. Na thaman ding pen Topa in ah ciamteh in khat zong maimangsak dek lo hi. Tua ahih manin i vekpi in a dingto ni in ah, na zia na tong a cih pen la sa ni in ah Topa kiangah khatvei zuankhawm ni maw taw. In nungzui hihna tuni in ah i gen mah bangin ah nungzui koi ciang zui ta na hiam? Na nopsakna ciang bek tawh zui na hiam? Ahih kei leh ama cih bangbangin hamsa tak leh a zuite i hi hiam?